Entrevista Capital patrocinada por IG, expertos en CFDs para operar sobre acciones, índices y divisas. Don Jesús Peralta es presidente del comité de empresa. Don Jesús, ¿qué tal? Muy buenos días. Ay, madre mía, si es que les hemos pillado. Buenos días. Don Jesús, Sí, ¿qué buenos tal? días. Buenos días. Hola, buenos días. Encantada de hablar con usted. Están ahora mismo reunidos, ¿no?, en asamblea. Acabamos de terminar la asamblea, vamos al fondo de la factoría a recoger todos los compañeros que se han quedado rezagados e inmediatamente vamos a la calle. A ver, ¿qué han decidido ustedes en esa asamblea? Pues en principio salir hoy a cortar la autovía Nacional 4. Tenemos planteado una movilización para el jueves. Tenemos planteado también una movilización para la semana que viene en Cádiz, a poder ser los 3 astilleros de la bahía. El jueves, como te decía, una movilización a nivel del grupo y empezar a hablar con todos los colectivos ciudadanos, económicos y sociales de cara a llevar una gran manifestación en la ciudad de San Fernando. Como también los comités de empresa iremos a instituciones pidiendo que se resarza esta situación para al final culminar con, como todos los procesos movilizadores, ¿no?, con una movilización general, ¿no? Ante las declaraciones tan desafortunadas de esta ministra que insiste en sus 13, insiste en no bajarse del burro, los trabajadores no nos queda otra que movilizarnos, ir a la calle y protestar por lo que está haciendo este gobierno, que no da un paso en firme, todos los pasos que da recula. Ustedes, el objetivo es implicar a todos los trabajadores, a trabajadores de otras factorías e incluso ir a la huelga. ¿Están dispuestos, no? Efectivamente, no cabe la menor duda de que ante una situación como la que estamos volveremos a intentar, como en otras épocas, aglutinar todos los esfuerzos, aglutinar todas las fuerzas de todos los colectivos para reivindicar en la calle y gritar que queremos empleo en la bahía de Cádiz, no queremos más lacra de desempleo y queremos poder trabajar, que es lo que venimos haciendo desde hace 300 años, construir barcos de defensa. La ministra dice que a ustedes no les va a dejar en la estacada. Bueno, eso es una expresión muy bonita, que suena muy bien, pero ¿eso qué significa? ¿Que nos van a poner un barquito ante 7 millones de horas de trabajo que tiene el contrato de Arabia Saudí? Eso significa que en vez de 6.000 empleos se van a crear 500, no nos vamos a conformar, ¿no? No nos vamos a conformar porque no es un contrato que está por firmar, es un contrato firmado y es un contrato consolidado que no viene sino a estropear esta ministra, como otros contratos que va a estropear, porque va a revisar todos los contratos internacionales de venta de armas. ¿Y qué imagen podemos dar ante un cliente o ante un cliente potencial que quiere invertir en España? Porque ustedes se piensan o creen o temen que esta ruptura de contrato es el principio de otras revisiones que se podrían producir y bueno, les llevaría a ustedes a la ruina auténtica. Efectivamente, se pueden caer muchos más contratos, no solo en las corbetas de Navantia. Esto puede tener una repercusión múltiple y con efecto dominó, una repercusión que de verdad sin precedentes, ¿no? Y perder más de 500.000 millones de euros que tenemos en Arabia en todo tipo de negocios, llámese Airbus, Eurofighter que está al firmar, Técnicas Reunidas, TIPSA, Bengoa, etcétera, etcétera. No saben el alcance de estas declaraciones desafortunadas y vamos a luchar con uñas y dientes para que esto tenga un resarcir y volvamos a la tranquilidad. Enrique Quemada le quiere hacer una pregunta. Don Jesús, me decías que te me hacías gesto. Bueno, vamos, que ánimo, muchísimo ánimo desde aquí, pero bueno, yo le animo a usted y a sus compañeros a que vayan buscando trabajos alternativos. ¿Lo ven ustedes muy negro, don Jesús? Bien, yo agradezco el ánimo, pero trabajos alternativos, sinceramente, en esta factoría no sabemos hacer otra cosa más que barcos de defensa, nada más que barcos de defensa. No me he explicado bien. No, digo trabajos alternativos a la factoría, es decir que... Pues... Bien. Yo le agradezco el ánimo, como decía, y no en relación a su intervención, pero bueno, los trabajos alternativos, civiles, eólicas y eso, es un complemento perfecto a nuestra actividad principal, que es los barcos de defensa. Con lo cual vamos a luchar, como decía antes, con uñas y dientes, porque esto se consolide y esta situación se revierta, ¿no? Parece que, aunque la ministra de Defensa dice una cosa, el presidente del Gobierno insiste en que se van a cumplir los contratos. ¿Ustedes creen más a Margarita Robles que al presidente del Gobierno? Hombre, no nos fiamos, ¿no?
si hubiese sido un gobierno consolidado y con una cierta estabilidad, pero un gobierno que cada paso que da marcha atrás, difícilmente no lo podemos creer, ¿no? Con lo cual, mientras no veamos un comunicado por parte del gobierno consolidando este contrato, no vamos a estar tranquilos, ¿no? Pues don Jesús Peralta, presidente del Comité de Empresa, gracias por contarnos lo que está viviendo, lo que está pasando y mucho ánimo. Gracias. A vosotros y muchas gracias. Adiós.